M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireniso abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pa 26 May chaka cha 2022. Ndi lachisanu la mulungu wa 6 pa nyengo ino ya Pasaka. Lero Ambuye Yesu kumuuza Paulo akunena kuti usachite mantha, pita ukalalike, pita ukayankhule, ine ndili nawe. Imakwana nthawi timachita mantha m'moyo mwathu. Ambuye Yesu akuti tisachite mantha. Mawu athu oyamba auchokera m'buku la Ntchito za Atumwi mutu wa 18 ndi 9 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Samuel Mapeto kuchokera ku St. Kizito Minor Seminary mu Diocese ya Dedza. Ndipo mthenga wabwino ndi monga adalembera Yohane Oyera mutu wa 16 ndi 20 kulekeza 23. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Francis Damaseke, National Coordinator for Social Research and Communications, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Ndili nawo anthu ambiri mu mzinda muno. Mawu oyamba, mawu m'buku la Ntchito za Atumwi, Ntchito mutu 18 kuyambira ndi 9 kulekeza 18. Tsiku lina usiku Ambuye adaonekera Paulo m'masomphenya namuwuza kuti usaope, koma upitilire kulalika, usakhala chete ayi, pakuti ine ndili nawe pamodzi. Palibe munthu adzakukhudza kuti akuchite choyipa, ndipo ndili nawo anthu ambiri mu mzinda muno. Choncho Paulo adakhala komweko chaka chimodzi ndi miyezi 6 ankawaphunzitsa mawu a Mulungu. Pamene Galiyo anali bwanamkubwa wa Ukaiya, Ayuda onse pamodzi adawukira Paulo namtengera ku bwalo la milandu. Iwo adati, munthu uyu akukopa anthu kuti adzipembedza Mulungu mwa njira zotsutsana ndi malamulo athu. Pamene Paulo adati aziyankhula, Galiyo adawuza Ayuda kuti ukadakhala mlandu wakuti munthu wachimwira lamulo kapena kuti walakwira mnzake, bwezi nditakubverani bwinobwino. Koma inu popeza kuti ndi nkhani yokhudza mawu ndi mayina ndiponso malamulo anu, mudzionere nokha kuti ndiweruze zimenezi ine toto. Atatero adawapirikitsa ku bwaloko. Pamenepo onsewo adagwira Sosteni, mkulu wa nyumba ya mapemphero ya Ayuda, nammenyera m'bwalo momwemo. Koma Galiyo sadasamaleko zimenezi. Paulo adakhalabe ku Korinto masiku ambiri. Pambuyo pake adalawirana ndi abale, nalowa mchombo kupita ku Siriya pamodzi ndi Pulisila ndi Akula. Asanalowe mchombomo, Paulo adameta tsitsi lake ku Kenkreya, chifukwa anali atachita lumbiro kwa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane Oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 16 ndi 20 kulekeza 23. Pa nthawi yomweyo Yesu adawuza ophunzira ake kuti ndithu ndikunenetsa kuti inu mudzalira ndi kukhuza, koma anthu odalira zapansi pano adzakondwa. Inu mudzamva chisoni, koma chisoni chanu chidzasanduka chimwemwe. Pa nthawi yochira mayi amavutika chifukwa nthawi yake yafika, koma pamene wabadwa mwana saganizakonso zakuzunzikako chifukwa cha chimwemwe chakuti kunja kuno kwabadwa mwana. Chomwecho inu mukuvutika tsopano, koma ndidzakuonaninso. Pamenepo mtima wanu udzakondwa, ndipo palibe munthu amene adzakulandani chimwemwe chanucho. Pa tsiku limenelo simudzandifunsanso kanthu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, lero lachisanu Ambuye Yesu muthenga wabwino akunena kuti anthufe timakhala ndi mafunso ambiri, mafunso amene amatithetsa nzeru. Timakhala ndi mafunso ambiri, mayankho ochepa. Nchifukwa chani opemphera akuvutika? Nchifukwa chani amene amaoneka ngati osalabada za Mulungu akuchita bwino pa nthawi ino? Nchifukwa chani nanga amene amakhulupirira Mulungu nthawi zina amakhala ngati mapemphero awo sayankhidwa?
Nchifukwa chani nanga mayi wokhulupirika, bambo wokhulupirika amakumana ndi mavuto kuntchito kwake, pamene iwo amene ali akamberembere zimakhala ngati zikuwayendera? Nchifukwa chani Akhristu opemphera zimakhala ngati nthawi zina Mulungu sakuwachiritsa? Timakhala ndi mafunso achoncho. Koma Ambuye Yesu akunena kuti mafunso amenewa ikubwera nthawi imene sitidzamfunsanso kanthu, tidzakhala ndi mayankho pa china chilichonse. Nthawi imeneyo ndija Yohane amanena tikawerenga mu chapter 21 cha chivumbulutso kuti sipadzafikanso kulira, kutopa, kukayikirana, kupeneka, chifukwa Mulungu adzakhala Mulungu wathu, ife tidzakhala anthu ake. Iye adzakhala kuwala kwathu, Iye adzakhala muuni wathu, Iye adzakhala mtendere wathu. Ambuye Yesu akunena kuti mavuto amene timakumana nawo sadzakhala mpaka kuti ndamuyaya ayi. Nchifukwa yake Paulo woyera m'mawu oyamba afuna atilimbitse mtima za mmene moyo wathu umakhalira tsiku ndi tsiku. Paulo woyera atagwira ntchito yolalika mthenga wabwino m'mizinda ndi m'milaga ndi m'miphakati imene tayitchula ija, madera osiyanasiyana, mwamva kuti kangapo konse ammenyapo, kangapo konse amtulutsira panja, kangapo konse kunena amene anenera achinyamata masiku ano, wayenda champeni chothawa. Kuthawa chifukwa cha mthenga wabwino, wazunzika. Mwachitsanzo ku Bereya anachoka chothawa Paulo, ku Tesalonika anachoka chothawa Paulo, ku Athens ndi kuja anachita chipongwe kuti mudzati yankhule nthawi ina. Paulo poona mmene moyo wake ukuchitikira, dzulo timamva kuti Sostene anapunthidwa chifukwa chonena kuti Paulo pamene anapita naye kuti akamuweruze, oweruza ananena kuti izi si nkhani zoti ine ndiyikirepo mulomo, ndi nkhani zoti mukakambirane. Mwachidule anangopuntha mkulu wa nyumba. So Paulo pang'ono ndi pang'ono ngati munthu monga ino ndine wayamba kukhala ndi mantha. Abale alongo, akatukumene, Akhristu ndanga akufuna kwabwino, imakwana nthawi pamene tayimapo timadzadzidwa ndi mantha. Ndife anthu, kandi no asisteri, kandi no ansembe, kandi episkopi, kaya anda anesi, kanda dokta, kanda polisi, ngakhala ame kumene. Ntchito zimene tili nazo, mautumiki amene tili nawo samatichotsera umunthu. Mantha ndi gawo limodzi la umunthu. Nchifukwa munthu ukachoka mantha completely, anthu amakunena kuti uzikhala ndi umunthu nde manthawo. Nde Paulo pokhala analipso munthu, pang'ono ndi pang'ono chifukwa cha mavuto amene wamba kukumana nawo, wamba kudzadzidwa ndi mantha. Koma Ambuye chauta akumulimbitsa mtima kuti ngakhale akumenya, ngakhale pena anakupuntha mpaka anthu kumaona ngati mukumbukire mawu amene nawerenga la Mulungu la 5 kuti Paulo ananyamulira pa machira nkukamponya kunda kwa mzinda, amaona ngati wafa. Chifukwa cha mavuto onsewo akudzadzidwa ndi mantha. Afuna abwerere m'mbuyo pang'ono. Nthawi zina timangonena tizilimbitsana mtima osamaopa kumalimba mtima, koma pasi pa mtima mantha ndiye umunthuwo. Ineyo ngati wansembe imakwana nthawi ndimadzadzidwa ndi mantha. Kuyamba kudzifunsa mafunso, kodi ndinasankha moyenerera? Nanga bwanji izizi? Why me? Why this and that? Ndikhulupirira chimodzimodzi kwa amene kali pa banja, kodi pamene pande nditani? Mapeto azonse timadzangowombera m'manja kuti choncho moyo zipitirira. So Ambuye Yesu akumuwuza Paulo, usaope, nyamuka, pita kalalike, chifukwa ndili nawe. Mawu amphamvu, ndili nawe. Sakunena kuti sukakumana ndi mavuto, pita nyamuka chifukwa ndili nawe. Tili ndi ntchito lero lomamva kuti akuyankhula mawu amene ndi ndani, nanga mawu amene amatiyankhula malo oti, nthawi yanji. Mulungu akutitsimikizira amakhala nafe. Nchifukwa yake Paulo atamva mawu amenewa, akunyamukadi ndipo akupita kalalika mthenga wabwino. Koma akuchoka akusasa mapazi mu mzinda umenewo, nde akupita akuolokera tsidya lina. Asanaoloke choncho Paulo tamva kuti akumetanso tsitsi lake, kukumbukira lonjezo limene anachita akanali mu Yuda mucha, asanatembenuke pa njira ku Damaseke pacha. Funso nkumakhalapo ndi nchifukwa chani Paulo anameta tsitsi lake, ndipo tamva kuti anasala zakudya kwa masiku angapo ndithu pokumbukira lonjezo limene adachita akadali mu Yuda asanatembenuke mtima. Kodi Paulo anali ndi double standards? Ayi. Choyambirira, Mulungu akatikonda osati kutikondera. Mulungu sakondera, Mulungu amangotikonda. Kukondera is a negation. Koma Mulungu akatikonda choncho samatichotsa pamene ife tayima kuti tizikhala kumwamba mlengalenga, kapena tizikhala kumazi, kapena tizikhala kuti ayi.
Mulungu amatikonda ndi kutiyitana kuti tikamtumikire ndi kugwiritsa ntchito zimene iye adatipatsa tikadali pamene iye adatiuza kuti tizikhala. Ndikutanthauza chani apa? Ambiri timati Mulungu akatisinthira nyengo, Mulungu akatisinthira ntchito, Mulungu akatisinthira machitidwe athu, kaya banja lathu, kaya umoyo wathu. Muja adanenera mneneri wina kuti Mulungu mageji asintha. Ambiri timanyada, timachoka muchikhalidwe chathu. Mulungu adanditana mu usembe ngati mchewa, ndikuyenera kuti ndimtumikire ndi uchewa wanga. Muchewamo muli zambiri zabwino zimene zitondithandiza kuti ndimtumikire Mulungu, muli zina zimene zitondilepheretsa kuti ndimtumikire Mulungu. Zoyipazo ndizisiye, zabwinozo ndizigwiritse ntchito. Mulungu adakuyitanani ngati alomwe, Mulungu adakuyitanani ngati atumbuka, Mulungu adakuyitanani ngati muyawo, Mulungu adakuyitanani ngati amang'anya, Mulungu adakuyitanani ngati angoni. Musazikane zimene inu muli. Ndi zimene akutiphunzitsa Paulo. Ambiri timafuna Mulungu akatiyitana tizikana kwathu. Ayi, nyadirani kwanu, zabwino za mchikhalidwe chanu zitengeni. Chifukwa chake sinodi ya maepiskopi, ya mabishop adanena kuti African Synod ije ndatiphunzitsa kuti tizimpembedza Mulungu mchikhalidwe chathu. Mukumuona Paulo akuzindikira kuti mu Chiyuda muli zambiri zabwino zofunika kuzitenga popembedzera Mulungu. Komanso muli zina zimene amenera azisiye. Mwachitsanzo adatichenjezapo kale nkhani ya mdulidwe. Si bwino kuti anthu akakamizidwe kupanga mdulidwe chifukwa chonena kuti asanduka Khristu. Ayi, koma tikumuona kuti iyeyu, kuti timvetse bwino nkhani imene tikakawerenga buku la Numeri Numbers 6, mukamva kuti munthu amene wapatulidwa kukhala amati Naziri amapanga chipangano ndi Mulungu. Chimodzi mwa chipangano kunali kuti kwa nthawi ina yake sazidya zakudya zina, azisankha zakudya zina. Komanso pakapita nthawi ngati saini ya chipangano amenera kuti amete tsitsi lake. Ndi zimene akupanga Paulo. Pona zazikulu zimene Mulungu amuchitira, nkumulimbitsa mtima kuti ndili nawe, akupereka moyo wake ngati nsembe yothokoza. Ndi akukumbukira zabwino za mchikhalidwe chake, kumeta tsitsi komanso kusala zakudya ngati njira yothokozera Mulungu, komanso ngati njira yodzipereka kwathunthu kuti ine ndikutsatana Ambuye. Koma mchiyuda mwanga muli izi zabwino, ndipo ngati njira yosonyeza kuti ndine munthu wopatulika, ndikuyeneranso ndimete tsitsi posunga pangano, komanso ndikuyenera ndisale zakudya izi kusonyeza kuti I'm set apart. Ino ndine sitingayime pachulu pano nkumanena kuti mchikhalidwe chathu mulibe zabwino zimene tingampembedzere nazo Mulungu. Ndi zambiri, koma nthawi zina timafuna kunyada, ndiye timangopanga copy and paste china chilichonse. Makwaya pano anasiya zinthu ngati mangolondo zimene zimakometsa chipembedzo chathu. Koma ambiri basi timangofuna zinthu zokuyerekedwa, kudzimva. Ayi, timpembedze Mulungu pamene tayimapo. So abale, mavuto amene timakumana nawo asatilepheretse mission yathu. Mission yathu ndikulalika mthenga wabwino. Mission yathu ndikutembenuka mtima. Mission yathu ndikuyamba mwatsopano. Kandi mavuto azachuma, kandi kudwala, kandi kuopsezedwa, kandi mavuto ambanja, kandi mavuto amusembe, asatiwalitse ngati Paulo uja chimene Mulungu adatikodolera, chimene Mulungu adatipangira set apart. Tipemphere. Tikupemphana Ambuye musunge kosalekeza amene mudawapulumutsa mwa chikondi chanu, ndipo amene anapulumuka chifukwa cha kusauka kwa mwana wanu akondwerere kuuka kwake mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kulonda kuna tulo, tibwana tisimuka, chero adani na kuti